Гьуьрметлу юлдашар, азиз тир балаяр! Квез аквазва хьи, и йис четин гьалара акьалтӀарзава чна. Чаз техникадин мумкинвал гьисаба кьуна, чна квехъ галаз гуьруьш тухузва, азиз тир балаяр, азиз тир выпускникар. Вири аялрихъ галаз чавай жезвач, цӀи 11 лагьай класс акьалтӀарзава 270 аялди. ОГЭ-диз гьазурвал аквазва, яни кӀуьд лагьай классдин имтигьанар ахкуз, аттестатар къачуз гьазур я 600 аялдив агакьна, 598 аял. Ибур вири аялар чи гележег я чи райондин. Куь гъавурда я и кьетӀен гьалар арадал атанвайди чалай аслу тушиз, и тӀегъуьндин гьалар, коронавирусдин гьалар, вири дуьнья карантиндин къайдада уьмуьр кечирмишзава, гьа чи районни гьакӀ я. ГьикӀ ятӀани чна и йис, кӀелунин йис, са къайдада лагьана кӀанда инсанвилелди, лайихлувилелди акьалтӀарнава. Гьикьван четин хьанатӀани эхиримжи кьвед-пуд вацра, чи аялрини гьунар къалурнава, чи муаллимрини. Дистанционный къайдада агакьарнава кӀелунин тегьер, гьазурвилер кӀелунин, несигьатдин, тербиядин месэлаяр. Гьелбетда, линейкаяр цӀи хьанвач, идазни вичин себебар авайди квез чизва. Гьайиф жедай кӀвалах я, чазни кӀанзава санал квехъ галаз шадвал авун, куьне йис гьикӀ акьалтӀарзаватӀа, гьам акун, гьакъикъатда. Са шакни алач, и тӀегъуьнарни алатдайди, и чӀуру гьаларни алатдайди. Амма куь сагъламвал, куь чирвал, квекай кьегьал инсанар хьун чаз виридалайни играми я, чаз виридалайни кӀани я и кӀвалах. Куьн чи махлукьатдин гележег я. Квез килигзава, квел дамах ийизва исятда диде-бубайри, куь муаллимри ва чна, администрацияди. За чидай гьалда, и кьетӀен гьалара, и четин гьалара куьнени, куь диде-бубайрини, куь муаллимрини гьунар къалурнава. Лайихлудаказ чна и йис акьалтӀарзава. Заз мубарак ийиз кӀанзава эвелни-эвел квез, чи муаллимриз, чи диде-бубайриз, квехъ галаз куь къвалав гвай, квез савад, марифат чирзава, квез тербия гузва, квез несигьат гузва. Къуй гьабурулай артухбур хьуй куьн, чи азиз балаяр. Къуй квекай чи обществода лайихлу инсанар хьуй. Девирар къвез хъфизвайди. Ихьтин четин йис чал гьикӀ хьанватӀа, гьахьтин йисар мадни хьун мумкин я. Чалай аслу кӀвалахар туш, абур вири Аллагьдин гъиле авай кӀвалахар. Гьихьтин девир хьайитӀани, гьихьтин четинвилер хьайитӀани, за чидай гьалда районда, бине авай районда квез чирвални ганва, квез ачух рекьиз, кьилдинвал къалурдай, хсусивал къалурдай, яни самостоятельно рекьиз экъечӀдай мумкинвилерни ганва квез гьам муаллимри, гьам диде-бубайри. Чаз кӀанзава квекай чи обществодин лайихлу инсанар хьана. Чаз чешне къачудай инсанарни ава, чи игитарни ава, Шарвили, Гьажи Давуд, Ярагъ Мегьамед, Алкьвадар Гьасан-эфенди, СтӀал Сулейман, Етим Эмин ва цӀудралди, цӀудралди чи халкь раиж авунвай, чи халкьдин тӀвар вири дуьньядиз хкажнавай ихьтин инсанар. Гьабур квез чешнеяр хьуй. Гьабуруз ухшамиш хьухь куьн, азиз тир балаяр. Лагьана кӀанда, исятда винидихъ къейд авурвал цӀийи уьмуьр куь вилик ква. Куьне исятда хкязава жуьреба-жуьре пешеяр. Куьне диде-бубайрал алукӀна, муаллимрал алукӀна, квез пешекарар жез кӀанзава, квез чӀехи умудар, фикирар, ниятар ава. Чи мурад язва куь диде-бубайрихъ галаз, куь муаллимрихъ галаз гьа къени мурадар, къени ниятар, гьабур квез Аллагьдин къуватар гурай кьилиз акъудиз. Квезни гьахьтин мягькемвал гурай, жумартвал гурай, дирибашвал гурай, Аллагьдин квез къуватар гурай. Уьмуьрда гьар жуьре вакъиаяр хьун мумкин я, четинни хьун мумкин я, регьятни хьун мумкин я. Четин хьайитӀани, квез Аллагьди къуватар гурай. И четинвилер бажармишда, гьабур квелай иляда. Гьабур жеда, гьа ихьтин къуватар квез авайди са шакни алач, вучиз лагьайтӀа куьн чи гуьрчег, чи жаванар я, куьн чи дамах я, чна квел дамахзава, куьн гьар са агалкьунрал дамахзава. Агалкьунарни авачиз туш чи балайриз. Гьам муниципальный олимпиадайра, республикадин, вири гьукуматдин олимпиадайрани чи аялри къалурнава чпин гьунарар. Мадни къвез-къвез и кӀвалах яцӀа гьатзава. КӀанзава чи аялриз акъажунра иштирак ийиз, чеб къалуриз, чпин чирвилер къалуриз, чпин тербия къалуриз, чпиз ганвай несигьат, савад къалуриз, марифат къалуриз. Маса чара чаз авай туш, анжах кӀелуналди чна чи мягькемвал, чи халкьдин зурбавал тестикьарна кӀанда. Гьи девирда хьайитӀани, чи халкьди гьахьтин гьунар къалурай тир. Квезни гележегда гьахьтин тӀвар-ван авай инсанар хкатун патал квекай куьне чирвал къачуна кӀанда, кӀелна кӀанда. Гьелбетда, регьят туш. Гьи хъсан кӀвалах ийиз хьайитӀани, гьам са четинвилел ацалтзавайди. Гьа четинвилер элягъун гьам итимвал, гьам инсанвал, гьам лайихлувал я. Гьахьтин къуватар квез хьурай, квез Аллагьдини къуватар гурай. Ягъалмиш амир уьмуьрда. Ягъалмиш хьайитӀани, жуван нукьсанар хиве кьуна, кьил вине аваз, такабурлудаказ вилик уьмуьр твах куьн. Халкь рикӀелай алудмир, чӀал рикӀелай алудмир, ватан рикӀелай алудмир. Куь диде-бубайриз гьамиша гьуьрмет ая, куь хана квез уьмуьр ганва. Куь муаллимриз гьамиша гьина хьайитӀани гьуьрмет ая, квез чирвал ганва. Къуни-къуншийриз, чӀехидаз гьуьрмет ая. Ибур вири квез муаллимри, диде-бубайри алатай йисара, куь кӀелунин йисара чирнавай месэлаяр. Гьа чирвилерикай менфят къачуз чир хьухь, фагьумиз чир хьухь, баянар гуз, таржума-гьал ийиз чир хьухь. ГьакӀ хьайитӀа куь вири гележегни квез хъсан жеда. Чи мурад язва квез хъсан гележег хьун. Чи мурад язва квекай мад сеферда лугьуз кӀанзава, кьегьал инсанар хкатун, лайихлу инсанар хкатун. Чна дамахдайвал, диде-бубайри дамахдайвал, муаллимри дамахдайвал. Квез хъсан сефер хьуй, балаяр. Азиз тир балаяр. Квез хъсан рехъ хьуй. Куь вири мурадар, къени мурадар Аллагьдини квез къуват гана, кьилиз акъатрай. Куьн Аллагьди хуьрай, балаяр. Чухсагъул.